Şimdi alkışlarınızla sahneyi renklendirmek üzere çok renkli bir gösteri geliyor. Marmara Üniversitesi Zumba gösterisiyle sizlerle. Me tratas como una princesa y me das lo que pido. Tú tienes el bate y la fuerza que yo necesito. Cuando estamos solos te juro no me falta nada. Te pongo un 13 de 10 cuando estamos en la cama. Nunca había sentido algo tan grande y me vuelve loca a tu lado salvaje. Tú me has dado tanto que he estado pensando, ya lo tengo todo. Pero, ¿y el anillo pa' cuándo? ¿Cómo te llamas, baby? Desde que te vi supe que eras pa' mí. Dile a tus amigas que andamos ready. Esto lo seguimos en el after party. ¿Cómo te llamas, baby? Desde que te vi supe que eras pa' mí. Dile a tus amigas que né, mano? Aquele amigo que é abusado. É, viado, você tá ligado que tem várias abusadas que mente, né, mano? Daí fazendo a mesclagem, você tá ligado o que que dá, né? Boa ideia, mano. Se juntar os nomes fica maneiro. Tipo, mente abusada? Não, né, não. Abusada, mente. Abusada, mente. Que a profissão das minas é... Abusadamente ela vai bater, bum, bum. Ela vai sentando, bum, bum. Ela vai picando, bum, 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 bum. Ela vai batendo, bum, bum. Ela vai picando, bum, bum. Ela vai sentando, bum, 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 bum. Yeah, I can jack it up, but I won't be a jack. Yeah. I can cock it up, but I won't be a jack. R.E.C. I can rub it up, but I won't be a jack. International Steve.